Congress laga Bharat Jodo Nyay Yatra tu Wednesday te Changtongya town punchise. Yate Congress leader Rahul Gandhi ke log pabole Eastern Nagaland laga Longleng district pra bi party workers aro supporters khan ahi kena thakia dikhi paise. Reporter Deep Saikia Changtongya te ase, sabo ekta ground report. Aji 17 January tu Changtongya laga public karne ekta historical day hisab te ase kobo koi kene moi visuals kotha koa agete dekhai lobo. Apuni khan itia Changtongya town laga kuntu main junction te moi ase. Kunuba eneka workers khan eneka ahi kene rasta te aji Hornbill TV logote kotha kobole ase aru surrounding moi ekbar visuals dikhabole kobo camera person ke. Aji laga date tu yate kele special ase koile all over itia India te jane Bharat Jodo Nyay Yatra kuntu Rahul Gandhi pora Kanyakumari pora ulai kene Manipur, Nagaland laga various district berai ase aru aji Changtongya te tai olop piche te ahi kene pohunchibole ase aru tai ke warm welcome koribole etia sob jaga te Congress laga kuntu national ekta party ase, political party. Apuni khan dikhi ase nijor nijor traditional attires khan lagai kene yate kun workers khan ase, takhan logote first hudi sabo aji laga takhan program keneka ase. Aru already moi camera person ke right phale ekta visuals dekhabole kobo, UP registration laga eneka gari apuni aji etu Changtongya te besi dekhibo. Sob Delhi pora ahi kene Rahul Gandhi logote aha gari khan ase aru olop deri pisote tai laga yate ki program, yate ki public logole address koribole ase, Bharat Jodo Nyay Yatra laga kuntu participation yate hobole ase, ahi kene kotha kobo. To ekta ekta worker logote sob logote to time dibo naparibo, ekta duita hudi sabo. Aji laga din tu Changtongya public aru Mokokchung district te ekta historical day hobole ase. Apuni khan laga one of the famous aru ekjon senior leader Rahul Gandhi yate ahi ase. Upcoming 24 te Lok Sabha election ase. Keneka ekta structure etia ase aru Nagaland te specially Congress laga message tu ki hobo? To sir, moi etu kobo, ama khan, hoi, etu Changtongya ase, hoile bi Sir Rahul Gandhi to via Changtongya road khali rasta hi ase etu. To tate via Changtongya kuri kena jabo koa karne moikhan Changtongya citizen nohoi, Changtongya to Mokokchung district under te ahe. Hoile bi moikhan Longleng district pra aha ase. Kintu Longleng district te tai ahibo napare. Etu karne moikhan tate log kuribole aha ase. Aro ama khan Lok Sabha election karne, etu karne to moikhan laga bhabana, moikhan laga intention to etu ase. 100 te 90% moikhan expect kuri ase. Aro hobo, etu sure ase. Aro Sir Rahul Gandhi kiman koshish kuri ase, sob public pra, all India pra dikhi ase, not only from Nagaland, all India pra dikhi ase. Tai laga mehenet, aro moikhan tate follow kuri ase, aro moikhan tate expect kuri ase. Aro Longleng district pra moikhan ahi kena Changtongya te hoile bi hold kuribo koi kena ahi ase, tai hold kuri dibo na nokuri dibo, moikhan tate olop tai ke respect kuri kena hold nokurile bi moikhan wish kuribo. Bharat Jodo Yatra, Nyay Yatra. Tai laga Ekta kotha moi apuni ke interrupt kuri ase, etu kiman ki ki hoile bi political party, Congress hobi, BJP hobi, besibhag several party political India te ase. Sob laga first motive ki hobo lage? Ekta leader, upcoming days te apuni khan la government form hoise kole public towards first apuni khan laga kam ki hobo? Etu ase moikhan all India te ki laga party hobi apuni etia huti ani ase na, sob ke unite rakhibi, unite kuri kena rakhi dibi, aro moikhan ke eko coalition narakhibi, aro development side te hobi, ki side te hobi, ama khan ke ekdam unite kuri kena aro bhal pra all India cholabi. Aro public laga bhabana etu ase. Chotu dangor eko choose nokuribi. Equality rakhibo lage. Equality rakhibo lage. Aru koa nisina workers khan laga first kotha should be united aru should be equality maintain koribo lage. Aru bisi worker khan ase, keneka kobo sir, Khata pora aji apuni khan laga ekta senior leader yate pahunchi ase. Ama khan bi etu Rahul aha pra, Longleng pra ahi kena punchise. Bishi khushi pra etu koi di ase. Apuni bi keneka kobo? Sir, ami bi khushi pa janai dia ase. Ekta grassroot laga apuni khan worker ase. Ki expectation ase senior leader pura? Tai aman India tu bhal pra rakhi dibo koina, tai bhabana ase koina, bira ase koina bhabana kuri ase. Nagaland pura ki message dibo, special message Rahul Gandhi ke? Nagaland laga message ama khan dibole to, ama khan Nagaland to hile ama khan karne olop backside nisina ase. India nisina nohoi. Hoile bi Nagaland te tar India president aru prime minister bohi na tar etia bhal para loi jaile Nagaland bi bhal para loi jaile bhal ase. Dusra jaga logote compare kuri saise koile Nagaland te etia kuribole laga kam bishi ase. Apuni khan bi as a citizen etu kotha analyze kuri ase. Upcoming days te apuni khan laga government form hoile first party laga kam ki hobo? First party laga kam tu hoile ama khan rasta bhal para banabo lage. Etia tak rasta bia ase. Etu para etia sap aha bi tar Eastern Naga te ahibo para nai. Rasta bia howa para. Etu nimiti tar moikhan Eastern Naga para ahi kena yate Changtongya te log kuri ase. Aman first te amar Longleng district pra ahi ase na, aro etu eastern side pra ahi ase. Aji yate Changtongya te Sir Rahul toh etu warmly welcome kuri ase aman, aro appreciate kuri ase, appreciation kuri ase. Enika etu ama khan upcoming election te, MP election te parise koile ama khan communication thik thak hobo lage, nyai hobo lage, aro sob ke employee hobo lage. Unemployed to thakibo nalage. Unemployed bishi hoise etia. 100 te 70% to unemployed hoise Nagaland te. Etu karne joile bi employee hobo lage, aro public etu nyai hobo lage, sob develop hobo lage, aro transport communication thik hobo lage, sob jaga te aman backward jaga bi forward hobo lage. Etu karne aman bhabna toh joile bi aman parise koile toh thik thak kam kuri jabo koina etu ekdam full belief ase. Acha, Sir Rahul Gandhi ahibo koa para khushi pai kena Longleng district laga ahise. Tai ke log kuribole bishi khushi pai kena thaki ase. Aro second toh tai MP election te ulai ase koile ama khan Nagaland toh development kuribi. Eko ito ito ahise koi kena na sob development kuribi. Ki short ase, etu ka sob ke sabi koi kena etu laga plan ase. Moi yate aha toh Bharat Jodo Nyay Yatra, etu ajikali Nagaland te choli ase, Rahul Gandhi lead kuri kena. Aro etu Dhuli te khotom hobole ase. Ami bishi khushi ase. Nagaland te etu nishina Rahul Gandhi pra message fighting for social justice koa toh ami bishi bhal lage. Aro he is the only leader who can talk, who can walk, who can go everywhere in India. Aro tai toh ekdam bishi takot manu ase, etu pra ami khan tai leadership toh bhal pai. Aro we like him, a leader in the country. He is deep concern for the downtrodden people. I like him very much because he loved the downtrodden people and then the poor people, fighting for the poor people. That's a very important part. I like it. Thank you, sir. Aro moi camera person ke dekhabole kobo, eneka besibhag jaga pora gari khan apni khan dikhi ase, etu Bharat Jodo Nyay Yatra laga ekta participate kora laga alag alag apni khan registration dekha tu WB, West Bengal, UP, Sikkim, eneka all over India te National Party Congress laga kiman worker khan ase, aro ekdam ekta grassroot laga kotha ekta tai koise, senior leader hoile bi Delhi laga comfort zone pora ahi kene Nagaland nisina hilly area te berai kene public logote ponchi ase. Etu ase ekta political party laga main kuntu leadership laga quality, jitu karne aji Rahul Gandhi ke takhan khushi pai ase. Aru etia olop deri pisote tai yate ponchibole ase. Security laga system bi moi dekhai dibo. Police laga administration laga manu khan already set up kuri kena ase, aru besibhag jagate moikhan IRB tu tenat kuri kena rakha dikhise. Senior leader ase, opposition party laga kiman yate worker ase, aji laga current government laga bi ki ki scenario ase, ki ki kotha ase, freedom of speech sob logote thaki thaka pura nijor freedom keneka ase, ki laga status te aji Nagaland ase, sob manu janai di ase. Aru olop pisote Hornbill TV te moikhan para tak live dekhabole try koribo. Etu Changtongya town te ahi kene public ke address koribo. Already Chichimlang te Gandhi Ashram te tai ponchibole ase, aru besibhag jaga te aji public ke address kora pisote moikhan bi yate la ki scenario ase dekhabole try kuribo. Sir. This is DCC president.